Фыййаджы былы райдыдтой кусын хъӕуы райрӕзтыл. Бирӕ азты дӕргъы дзы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ уыд. Хъӕуы фелсырон-акушерон пункт ӕрцыдис заууат уавӕрмӕ. Къахвӕндӕгтӕ дӕр уыдысты хуыздӕр хъуаг. Фӕлӕ национ проекты фӕрцы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Не сфӕлдыстадон къорд уыдис Фыййаджы былы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Куыст йӕ тӕккӕ тӕмӕны бацыд. Ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ, скъолайы разамонӕгмӕ техникон персонал ахуыры азы райдианмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Семӕ сты рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр. Иууылдӕр зӕриддӕр коллектив стӕм, тымбылӕй кусӕм ӕндӕрӕбонӕй ӕртӕ боны кусӕм скъолайы. Нӕ директор нӕ сӕргъыл лӕууы, афтӕмӕй ӕппындӕр иу минут дӕр фӕсте никуы баззади. Рыдонӕй нӕм сырвыстой вышкӕмӕ, вышкӕ сцагътам. Кӕдӕм не ххӕссыдыстӕм, уыцы рӕттӕ дӕр сцагътой. Восьмой къласы скъоладзауты ма бригадӕ скодтам, ӕмӕ уыдон дӕр кусынц немӕ. Ацы скъола арӕзт ӕрцыд 2007 азы. У ног, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ тынгдӕр хӕлы. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр арӕзт кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй ис ныртӕккӕ ахӕм уавӕры. Алы аз дӕр ӕй хъӕуы чъырӕй цӕгъдын, йӕ уӕлхӕдзар дӕр у аразинаг. Байсӕрдӕм ӕй, скраскӕ кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ кусӕм. Ӕххуыс нын кӕны районы хицау дӕр, уый тыххӕй ма уый скӕнӕм, уый сырвиты. Мӕ нын тынг ӕххуыс кӕны. Цыдӕриддӕр ведмем ныдздзурӕм фарстамӕ, уыдон алыг кӕны. Ӕрӕджы Фыййаджы был райдыдтой кусын хъӕуы райрӕзтыл. Хъӕуы цӕрджытӕ уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ бирӕ бӕстыхӕйттӕ ӕрцыдысты ӕвзӕр уавӕрмӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы бацӕуӕнмӕ цы къахвӕндаг ис, уый райдыдтой цалцӕг кӕнын. Хъӕуы астӕуты адӕм бирӕ рӕстӕджы кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы къахвӕндаг адӕмӕн арӕзт цӕуы, мӕнӕ йӕм бавнӕлдтой уже 10 боны дӕргъы, къуырийы дӕргъы. Хъӕуыхицау ма куыд загъта, афтӕмӕй ӕрӕджы цы ивддзинӕдтӕ райдыдта цӕуын Фыййаджы былы, уыдонмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕ райы, бӕллыдысты, цӕмӕй сӕ уарзон хъӕу аивмӕ рӕсугъд уа. Мӕнӕ ацы хъӕуы мидӕг ӕз ам райгуырдтӕн, ам фӕдӕн скъола, мӕнӕ ацы скъола нӕ, фӕлӕ мӕнӕ зӕронд скъола у, мах мӕ зӕронд скъола фӕдӕн, фӕлӕ ацы хъӕуы цӕрын дӕр кусын, никӕд никуыдӕм ацыдтӕн ӕз ацы хъӕуӕй. Фӕлӕ мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг, куыд уынут, афтӕмӕй гыццыл ивы адӕмы цӕстыты цур ивы. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ Фыййаджы был райдыдтой аразын ног фелсырон-акушерон пункт. Ацы фелсырон-акушерон пункт байгом уыдзӕн сентябры райдиан. Кусдзӕн дзы терапевт ӕмӕ акушер. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн, прививкӕтӕ кӕм кӕнынц, ахӕм бынат дӕр. Ныртӕккӕ медицинон ӕххуыс кӕм райсой цӕрджытӕ, уый сын ис, фӕлӕ дзы уавӕртӕ нӕй. Раздӕры фелсырон-акушерон пункт 1960 азтӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Ӕрцыд заууат уавӕрмӕ, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ цы ног бӕстыхай аразынц, уый дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Цӕуы куыстытӕ уӕлӕ царм бӕрзынц, стӕй уӕд мидӕгӕй цӕуы значит, сантехникон куыстытӕ ӕмӕ сӕрдынц, уже райдайдзысты сӕрдын, в общем, отделочные работы. Ӕмӕ сентябрмӕ сдаватгонд ӕрцӕудзӕн, уый у, значит, ӕртӕ мӕйы мгъуыдмӕ Объект сдаватгонд ӕрцӕудзӕнис. Ӕппӕт ацы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц национ проекттӕ «Здравоохранение ӕмӕ безопасные и качественные дороги»-мӕ гӕсгӕ. Сӕ фӕрцы нӕ республикӕйы хъӕутӕн сӕ фылдӕрты тагъд фӕзындзысты ногарӕзт бӕстыхӕйттӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.